Harte Nong Langhin MAC constituency keparlo Langhin ahithi pen Jaipong kedam atovar keheno kelet par. Barla apor ahut arve kethe parpikpik ajok Itapara rong ke rat atum jirlo phirlo keso ke-un-e pen chenglok charli osomar beha bepar atum anta tovar keheno ajok ningrijo anpin pinpur dam-e. Bangso tovar henlo Jaipong arat lapen inglong kedo arat atum anke achethelo pule hokdam-et ta chok. Lasi kevangji KAAC kethe keding atum prapjin pen tovar nangkeselampi serakji aphan choningri padopon. Phuloni pen Barithe Tokbi report, Time News Diphu. Non neli kedo lake Langhin ahithi pen vangchotpo Jaipong kedam atovar along dolo, non kedo neli Itapara laso arong angbong si dolo, pusi nelitum pini dak kevang nangkok kevang lalo, penang an arni keding pen tovar keheno pu arjulongsi pini nelitum dak nanghumrilo, nanghumri pen nelitum hekpon nanglo, atovar ta hengno pin khangjang, lapen kedam kevang kacharli osomar pen chenglok keso pen keso chelang atum anta ningrijo aphuthak, laso bangso atovar nangkeselampi serakji aphan Karbi Anglong Autonomous Council local EM Bilimohon Khaklari lapen VDC chairman atum tame dak arat atum kachiningri padopon. ঠিকাদাৰ যেন কেনেকুৱা বনাইছে আমাৰ কি জানো ন? এইটো কি আমাৰ ৰাইজৰ বহুত অসুবিধা হৈছে এইটো ক্ষেত্ৰত, ৰাস্তাৰ ক্ষেত্ৰত আৰু। অহা যোৱা। অহা যোৱা আৰু এইটো আপোনাৰ হস্পিটেলত আহিব হ'লেও গাড়ীটো নাযায়, নাযায়। আধাৰ পৰা টমটম নহ'লে টেম্পুৰ লগত আহিব লাগে, এনেকুৱা অৱস্থা হৈ আছে। এতিয়া লোকেল EM কাৰণে কি ক'ব? এইটো লোকেল EM তিনিবাৰমান কোৱা হৈছে নেকি? হ'লেও শুনা নাই। নাই, একো নাই। একো নাই। এতিয়া কি কয়? এতিয়া আকৌ ইলেকশ্যন আগত যদি অলপ কিবা কিবি দিয়ে, সেইটো হ'ব, নহ'লেতো নাই আৰু। এনেকুৱাই আৰু কি কয়।